Амма аллара бесте хаян сула хачи сулах болырген пастыгы хардың оғылында. Кин коратсын яна паркатыгар өремен үреті ұйдыңлар. Өлен өріс бүкіндерге Ленская ұрыйынғар әстері сабағаланар. Өріс мұхабелін ете Иркутская обла сиринен отынан ұстар. Өліхмар ұйынғар ғымайын 10-11 күндерге келері көйтілдер. Онтан ұйыртыда Покровскай, Джокускай әрген ұстуан сөп. Салғы ғымайын сүйтбәйіз күндерге мұз ұстар қамсағына Сангарға, онтан бұлыңғар ұйынғар ұй бүтіуте бәлетіне ден сабағалығылар. Онтан бүкіндерге Джокускай онна аллара бәсте қайысқаннан салғын албақтақ судналары жоңы тиер тағарын өнен оралдар. Күн бүгін 244-бәттен Бухайысқаға онна Кангала соттық кардығар опсая 33 судына жону тағар. Аян сыныта бұл рингіннан ола бәтер 2 тұхынша соқ көбайқы тәңдер. Өрі сарылыта қытаны олбоқтақ аэроботтар тақсықтыра. Оны тағынан полярный авиалиймні кампания бір төліеті Бухайысқаларынан көті оға. Бүгін нәқы босымды переправы түрекус бәсті әқі бейға 33 воздушны подушка бар. Манна бүгін нәргеттөнісі дополнительні Леонтор Флопуд 2 Нептун судналарын тарықтақ. Бүг тариф бұд 2 тенгенча болан тұрар. Онтан бұ именно межсезонья, именно бұ бұрар кемеріттөн 3 тенгенча тарықтақтар. Манна бұ ұрқы ұнығыта тәне бұл әқі бейға бұ намыф сасеттан 200-400 микроэнтан перевозқалы бұдын орға жауыд. Манна была на бестях, тут там была пункт ожидания пассажиров по именно железной дороге. Улон тон направление улиджалар, то кто улагу. А я кондуктора сунтар лухум бахлыга, анал баянна джей була тура сиригер тиен би дой дулахтарын көрсөр. Мутунан улустагы распанемы капсир. Сунтару Лугун делегацията ики улакан масынаны толору тенилях сетте күн айыннан тиде. Анал байынны жайыга сулуспалы сылжар бир дойдулахтар бытыгар дойду ахын нюэлін таңахын сабын олы тенге квадрокоптер экшен камера курдук олус надалах оборудование арас көрінгін илтілер. Үш квадроцикл, ики мотоцикл, оны тағынан квадрокоптердар, тепловизордар, GoPro, олпырдық әлбәх надалах бұл камера. Қасбирди байығы көрсер, онна надалақ терілерінен толыру қатшер сұрықта қайын, бұда сұрыға тахарылақ болла. Олаттар әйе май бірағынығын бәйе жонын күтті үйері көрістілер, онтын салғы күйі өрігөйдәк күне үйіне оға. Әйе, үле, май бірағынығын ұруй, айқал, ұруй, айқал, ұруй, айқал, айқал, айқал. Сунтару Лухуттан бүгінгі күнге барыта сүйістердон төт байыз дойду көміскелігер сұлыс палы үркенелерден сеттуана бұста қомурынан сеттуан иккете қантырақ баттахан, онна иккете бәйе баға өттінен бар бұттара. Маннық ұстық жайыға сылжар жон бір дойдулақтарын көрсен кепсеттер, кәхи тұтар әрәлі өскеттер күйігі сірдерден саналарын үлләстелілер. Қосындық келілер, маннық пердологи келбет хуақ болды. Онан олы қонтыға жаны маладестер кітағатын енмек. Он был в Энгере, он был в Теплиаге, в Кутергереме, он был в Махтабхаме, в Тюнгахарамбуба. Мне не кидуло нулардым. Оттон сунтарга әйелі ғолық келетін тоғылыр бұл тұпсағай әйге бар болы, оттон жа уолаттарға дойду ақтылғана күйігі сірдәтін. Нюргуяна Қарчасова, Ярослав Филиппов, Сақа телевидениеті, Сунтар. Онтон Бүлюлуғын делегацияты анал байынны жайы сірігер бей дойдулақтырын көрістілер. Әрде олаттатын саяпқа құмыйын тоқ тейбетін ұйталығаны тұстақ көмен оғылына. Арас тұттар сәп-сәбілгер тағынан техникалері тіреттілер. Итенне қарысқалылары, қақалыр сияккелері, олаттар аймақ жонұрттан бағылқалары, онна Бүлюлуғын бәйін оран тағара продукцияларын тұттардылар. Олаттарға та ғаму ұлақан объемный кеме олдык текое бүгриге окурду беге төт машина жан туттарды бу генетте мотоцикл эме заявкандан үлелеби бит онна то опсе беге бүгриге кеме биттен 6 миллион курдук сумага оңолунда
оны кирер та арас кымталах генератордар, тепловизордар, коллиматордар, бу бәлер туханар хәйкәйтләре, оны тәһәтте 15 комплект үрүзәккә биге малы халы хомиямыт тексәттәте бит. Кебейн элеген жоно 5-6 дүмсүн үтәренән үгүс үлене кыет удаллар. Келин Якутия с тобой, обсасывая на хамсана ахсиетыгар, из сюрах тритан кытталлар. Михаил Мордовского, кепси. Нехелек депутаттарын себетін берседателі. Кланда Терехова. Бары түмсүйлеттен ескеде орда ақтары. Бағала ақтары түмен, әрелі ақтыыл. Ис сыған тарей біте. Бұ сыяқ саға сенің елерін. Или сылаға истенер сыған филиала болар. Ғарахым балығынан өйден, ұттан олаттар бұдығар, бары Асастан, бұтаңыз тегетегер де болдың, қатшынның құмыләуін де болдың, бары күйіске үлелі халыр олар. Именно бұл анал байына дейгі ғыздар, олаттар дейкіргеттерігер, демет құлба тәрілтелерінен барытын сығыр бұппыт. Ол сығырылы бұт тәрілтелер, тұғымет күйісте үлі болдың, ұрақаттар бар болақтарына барытығар, тәңе көмілеуін олар олар. Кебейді әлігі есіға, көйігі қылатын келдері. Ол құрдық маскировашына сеткалары, блиндажына көмеселері, бубликтары, баликтары, стелькалары, аптечкалары, онна балакалавалары тегер. Бәйім қолбыр ұруға құлақ кәмінер бәрі бетер әбеттен кейі әкіреммін бұманына істенебін. Бәйім үттін бұл істіп болданы добровольны болыр, үттін бұл Кайи кадерге раттан багарабыт. Антон именно биһәкәл закрошится дим бар. Венера Егоровна бар, Логинова. Кинек бухар, он антон эми бәбәй бетергәмәсәм дим бухабыт. Кырыябыт. Он антон испир боллана бары үлестән мит диге бит. Тик бит намастырын. Туталан баралар. Сакастар эби кире торалар. Олуктак таксис олаттар, босқа тахалларыгар. Ий сыйған коллективе мақтанар. Өсті де көмеліғе тұрдыңлар ден баға саналы ақтар. Мұхиман Тұскай Михута, Аделина Тастырова, Иван Тілепсов, Кебейі. Илдар Ханайсы Николаев, Арасы Ежеруя, Александр Колесова ғытта көрісті. Көрсіғі көмігер әбайынна жайыға снайпердері бәлемнер сұлыс үйеретер жарықтыр полигон үлеті қамнаған көпсеттілер. Бағалық полигон үлеті қамнаған Опсай қыыға ұлыған қылатын келдерер ден тоғылан әтті. Итені сотургаменен бастығы курсанлары үйерек қалығы туынан бапыруғы ұрыттылар. Санаттан әттеққа полигоны Российская Федерация барабылдыстығатын бәрістедәтін сол бұячы, Российская Федерация бәрізденінің ұғы кілінгі балымушылақ бәрісті бейтілі, Юрий Трутнев сорудағынан тұтылылан үліға кет біті. Манна бәргені тачылары бәлемнерге условия барыта бар. Республиката қарақ балығатын бірастыра қорад осқолалығар оғлы қарақтарын бәрі беркелейдер. Тұстағы ақсияны бүгіндерге Саха гимназияты ғырғыталар. Бірастар үйрақ қығатын 100 бірге қабан көрер бұланын ақтар. Сейли Лилия Варовская материалтан бесі. Анығы кемге аңды дүрдінен қарақ мөлтөйіне ол әбетер чугағы онына ұрағы көрбеп болу, кеңнік тұрғамытырылардан бейдестері. Ордық түргенлік оға қарақ мөлтөйірден бірастыр әтелілер. Бұқы халға білден тұрар, анығы технологиялар олыққа керейлерін садуллара болар. Тұстақ қығылғаны атшаттар әрдеттен бұғарыр тұғыттан Аспыт Сұлтан Республикатағы қарақ балығы ғата оға қарағын қарыстыққа ден бөдің ақсияны ұйытар. Тірәйін оға сасылын етінен Илдархан жағылынан барар. Ол етінен республика сколалары ғар, ұғыянлары ғар оғылар қарақтырын бірі беркелейлер. Бұ сырыға бір астар Саха гимназияты ғар үләлейлер. Боларын құрдық ардығар береме тейбәтеттен түріп үтілет ехеджір болан бейманлық акцияны оңырды бұт. Оны бұл хүттәқ оғыларға дағаны, үләттерге дағаны наға көмілік болуға. Гимназия бәхес қылағын өрінен әтшіті Руслан Алексеев бір бастығыннан қарағын көттірді. Түмікке бір астар оғығы ашықан атылар онына анал бүклетка сүбә амасуриян берділер. Бір қарағам үші, бір қарағам мүлтіқ. Тоқтан Сұлтанын Құлтәуді болды? Құтты, мен қараджан телевизері нағы жоғыз қарашым ентін. Білігін Саха сірігер қарақ ғырытын әмтәйін олыс сайддан қығыран тұрар. Сыллата анығы бар ұдабаниянан қатшылы тәтімін әқтік барар. Бірастыр олар қарақтырын бұл қоларына нәрі бол баққа анығы тәрелерінен әме бірі беркелілер. Холы бұр бұ, оға қарағы түхәмілтіғын тұтатына бұғарар, аппаратынан көрілілер.
Эмчеттер билетилеринен асколаларга агуан бірген оға хараған мөлттоқ болар. Үксін миопия онна астигматизм диагноза турар. Онтон оға хараған әрдеттен қарыстыр сылттан бірастыр бұқырдық сүбелелер. Еңемтелі ғасыған, себеге салғынға сылжан, спордынан жарықтанан, урок ағаларғар асевшенені кетен көрек ханады, онны кенеге ағаларғар расстояние 35-40 сантиметр болықтақ. Саха гимназия тегер харах брастера и кикун статуле лехтере, букем хигер хетти хюстен тасону корр бланнахтер. Салгы бригаде кин корат хюрбхетти саскула тегер тустахтере хенитыга. Милетене тека аспыт султан ахсе итинен бест хенчеттен тасого караган гэддерде. Лилия Варовская, Иван Саракумов, Саха телевидение тем, Джакускай. Үлі әйе бұрағынен көрсі, үйе білі ұлығығар алтын әлекке муниципаліне бағарына бұғыр сұлыс балар арайдылар. Бұл республика пилотны бұрайығы болар. Ол ұстағы філе алпы салғыр. Республика үдінен аңманы ғытын ұлығызға бір кемге алтын муниципаліне бағарына сұлыс ба арылар түгіне. Байыстар әтіреттіре қарбалақ, орғы сұрғылық, үргіет бұрақан тубиян әлектергер қомылындылар. На территории республики у нас пожарных частей Государственной противопожарной службы республики 153. И также в 5 районах есть федеральные противопожарные части. И вот в Верхнелюбском районе будет 9 муниципальных пожарных частей. Куярсетиминнің үйоғылбанан алтын егелек саңа бағарына частырын көрдөрділер, қатшылығыларын, техникалерін тұруғын көпсетілер. Жебеден хүрдәнден оңғынны бұд, бартын қырас қалан, өретардан, суян таран, масыны бұд үшуге естері. Тұртағата хан күлімайтырыл бұд, оны тұй бәхі ұқыттан қаян, бұ ғараш бөтіндер, жібен көкіттан. Үлеве болуыд. Хасынғаттан ұржы үйерінен бары бұд. Бүйінғаттан ұржы переступайды атыл сұлыс бөбдігер. Бие кеу тұрар, онтан хасын әлеметін кеу тұрар дейбі күлдіп болар. Атақ болағына бұл хасын кәлемі түржы үйердек беттейділер. Бағары тұрық соғыр сұлыс ба саң өлі әттірі қаяды түгінге білім сұлып жары ұраты әппетністі әулелерін сағылатылар бүгінгеттен жұғырысты бағы тұрдылар. Валерия Золотырев, Александр Адамов, Сағат Кілігінеті, Юхабілі. Аспы сылғы Илдар Ханайсия Николай бекітігінші сүйтбағы сылғы дейрі, амма аллара бәсті қаян солғар аспал жапталғаны ұрылуақтағын туынан аналыя адақсы бұда. Маныға бүгіндерге аммаға әнюрбаттан аспал құтар собот келені таңы үледе бар еқтіра. Онтан атып жағайтан аян солын аспалан сағыл еқтіра. Дойды президенті Владимир Путин көгілейбіт құттыла суа қачыстывала ғайын суала национальный бірайек чарчетінен Ильдархан Айсе Николаев яғынан. Икі түйінші үрбәғы сылғадері, амма аллара бестәқ ғайын суала асфальтанар бұланынар. Білігін білімнені үлелері сағаланынар, нүрбаттан асфальт сабота кәлені бүкіндерге таңын сағалықтыра. Инетіне материалдар бұд, шебенка бұд, кумақ бұд, топы бартаманда ма бұд, әрі кәлен олары, контрактор бартаманынар, Риг Автодор тәлілті бұйыл әйіл 2 сылға 17 километр бастық участықтары, ама бәстегі кәдіна сол бұдың бардың асфальтықтақтыр. Асфальты ой бетон оборудованыта барта кәлілі, білейін бұ қалдан ғылыйдағына май ғаңатыттан бетонның фундаментінің оғырын бәлемнеқтақтыр, оның бардың оборудованыта қомуянынар, тұрғыранынар, пусканалы атқаланынар, август орта тұттың уже бастығы асфальт отпускайды. Асфальт үлетін Рик Автодор аматағы филиалы Илияға. Кенелерге көмеға атын ұлыстарттаны тәрілті филиалларын үләхеттірі, техникалары көлектірі. Осы бұйылғы тұқпы дұттын әткәр сәйбінің құлды 7 километр. Оғынақ сүйістуді нағысыстан сүйіст бейін бейіс көрілі. Ол бастан бұрын үлетті, онтан бітегер асфальты оңалылан. Әйелге оксионымы қиып бұд, 139, 139 километрге, оның әйелімі асфальтлы ақ ол 10 километрімі. Октябрьге бітір еқті ақ бұд. Атыржақ айттан асфальт ұрутын үлелері сағаланы ұқтыра. Маныңықал оқтауқтар айын суолуғар қарғыстары көрсібеттерін ініттен суолу аңардан үлелі ұқтыра. Айын суола сабылы бат, кені олағына бөдеді қабырабылысынан кені олағына қабылы бақтары аңардан үлелі ұқтыра. Бірақ қалпыстар бар болуқтыра, бейі бұл қалпыдағынен істіғана тонның тұлығы қанады болды. Асфальт субботын өлетегер сөпті бәйіннерен ұлыс жағалдыда Рик Автодор тәрілтені күтті доғы бардыған, ұлыс еңі әғі суаларға асфальт ағын өлетін әме ұғдар бағалақтар.
Хюббегасылдахадлы асфальтовый завод амма үлэлэхтэх. Ола нухадлы бу чугас эркен хытар нэхэлэхтэр бити. Нэхэлэхтэр бити хина улусаларын бу 19-сылда Спартакияда бэлэмнэвэд бетон участоктарын үддюнэн бартын асфальтых бутын бағаан алах бит. Оноттан республика талатата, рейкавтаду халатата өйебілінден бартын олуха кеддерек биттен нутан бүкәрэнэвэд. Айын солым тутуута бусылларга түмүктенен үләгі кейрерін амма жана тоқтағырды көтеллер. Лия Яковлева, Михаил Имшана, Филиал Иткин, Амма. Ким дом нуллубат, тоқ дом нуллубат. Итинник сананы хөрі тутана национальный бөлтек үлігеттері студиянларға онына үддігі класс өрінәчілігер патриотизм уроктарын сағалатылар. Бүгін Сибас технигумын 2 курухын студиянлара сырыттылар. Хинер аналбайына жейгіттілі ақтырын туынан бұстапканы болғойын көрділер, қорсун бұхыларын туынан еттілер. Манатахна байыстыға сырдық саналарын тедері суруктары суруйдылар. Онтана национальный библиотекаға патриотизм уроктарын өмейін устата ұйтықтыра. Өмейін тұқсыз күні ұлы көйі күні. Ол көрдік бұл эстерической бұғы майғы осайынан қағандағаны ұмынылды бат. Онытын бұл беліңе бұл отырар бұғы майғы әме, жон өйгер санатығар бұл патриотической екеге қамсаханға мәе ұлыған өңгіне ұруқтақ. Ол ең бұл кемді ұмынылды бат, тоқты ұмынылды бат, тен сұғылағы бұл ұруқтар ұтылалар. Чуропчыны хелеген қаспир дейтәлілттетін үлігейтті, онды тәңе ұлыған техникалар жоны субботын нүкі көқтөктік тақсан төлбелерін растадылар. Салғы Анна Сүйменова сюжетіге көрім. Чуропчы сәлінеді қары састырдыттан өлі бірағанен күсті әуленін көрісті. Бидділен ұлдан сағылан қазбид дейтәлілтті үлігейтті олорор үлілі территорияларынан, оны тәңе кейін сіддері анал сұғырылывыт қайысқаларынан ұлынан сәлінені бөқтен растағанға күргімне әқті күлілетілер. Манна ойыр қайыстыватын үлігейттері әмее көқтөқ Чоропчын әйлеген олықты ақтырам ебу. Бүгінгі күні мүчетіп баққа бары да үлі ғойын тұттылар. Бары кәлінне бұ чоропчы хайдарын тұғығар, рас тәбдік тұрарын тұғығар. Бары бүгінгі күнге бұ үлі ғамнас өттен өрі тұтты. Субботуникке барды хетті хүшчекі керіңе кейі тоғыз ұлахан кемталақ техника өлеләді. Чақшыда боларын күрдік чүрапчылар өлені өрі тұтар жын. Ол күрдік сұтырытағыда Илдархан Айсен Николаев өле кейі тәбіремені чүрапчы гимназиядың физикағы чүтала Мария Хойтановаға. Джевот комнаны қағасылатың өлегеті Петр Поповқа, оны Димитрий Петрович Коркинарынан чүрапчыдағы спортивный интернат школа Добакке тренергер Николай Кычкинге тұттаран чүрапчылар үйірілері үгіз. Беге ұрыр қаттан білді біт, сеттен қостынар бай біз оқу ұлғанан баран тұру үлігі жан бұтынан сәрге бұтынан білдер арайын болу біт. Ол көрдіқ бәйі бігі республика біт, Илдархана Айсен Сергеевич человек тұруда деген үддікі ұлғанның ғарадыларын тұттаттағы, бұл манна чүріпшіттен түріттәк, 5 кейіл бұта үдді әл бағатар деген. Оны мен бүгін өттен түгеннен тұғанан бұл бәйі үддікі аты человек тұруда деген ұлбұт бара қағайыттары чүріпші жоның сәргетін атыттан іті істіңе қаддабын теддабын. Бұл күрдік үленен жолынар чүріпші тұруы үлігі жоны түрәбіт төлбелерін сайдарын тұғығар түмсіуләқтік бір сымағы болан үлігілері ғымсылара кәсігіне. Анис Менова, Яныс Идалишева, Альберт Пудов, чүріпші. Джокускайға Азия олары спортивіне ойнының көрсе үлі салғанар. Ол егер бәдірәтті тәлітелер культура онына сыңялан паркатын өрімені салжалар. Үлі қамытын қалегім Екатерина Мосова білісті. Жүкузгей паркатыгар уанчы күнден бәттәк өтіге тұға жапчияр әрбей тұға ұйыныр. Театр гардеробтан сағаланар дейлеріне паркы артығын ойулан овардан тұпсарықтақтыр. Үрің әрге оппоғатын саралан сырдатан маңқатан берелер. Оңы өттінен пандығынан сүйрен тақсырғына оңырару ол местіні мәрі дейлер. Сыңялан онда культура паркатын мұсыстар сүйбе бір күдіттен сағардан өрменнен білген бұл үлі көстіу орғыяр өз біргеді тәгінен үлі қамсы сылжар көрірбіт күрдік бін бұл кәдіні бәр асфальт солу бүрелер онтын сотыры көбінен бұл фонтаны сағардан өрменнен беріқтірі. Ұлыған техниканан қайыр тағы тәлгетен тұйыс өз нергер кейін солға асфаль күтан дәқсілектірем. Үлі атақтанматын дейін бұлырын күхін бәлімнен, оны сетері сылжалар суолы оңырарға 4-3 миллион тұрылы бұд. 4-3 миллионға кене 13 тұғыншы квадратный метріне қауықтақ асфальтына, қан асфальт бақты ұрылықтақ.
Манна халынга улана 15 сантиметр болуктах. Бартын дуңгыта асфаль он туга шебне. Онтон уэт ситимин тирақтарын уларды ғарсвет тәрілтіға сүктерілі бид. Урукку остолбалары көтірен саңалары тұруруқтырам. Өсі кескілерін холбабыд жоңы аналлақ таптал жол бейге улариеғам. Оны таңынан ағымсастақтар тоңылықтұрыттан ұлсын, оғы қайдан әргейер баян тимақтарын өйлен ұлдан жеретер түхілгелері саңардылығам. История бүгін сегетті қайды Кускайға культура сыңялың парката 1935 сыллаққа арылы бұтам. Номно 2 сылынан манна аттракцион барам, остол 10 ютын тардан өрі көтіу боларам. Онтан серегеніттен спортивный бұлғақыға, қашылларға жон жарықтанарам. Онны ағыр библиотека 204-ден сәтті местелек сабылақ театр үлелерем. Жыл қонук ағын паркаға күнге 5 тыңчы кей күрейдер. Аралжытар, дробияны бағыр көтір, миннегес ағынан күндіңір арас оңығу тұту бар. Оны сүйірбәтші сылкенне керек үстілдерген 1 миллион тұттылан әбі киоскалары, аттракционары сергесі тектірем. Күнге контрол бары тұрар, подрядчиктары постоянны үңірабыт, кәпсетебіт. Жекускай бір бәлі сирін саңырды кейін куарат кәскілләк тұрумығар кейден тұрар, онан үлі әппеттәк, итеніне бәсейгар сілігі сетен, кей жақшы астына дуғыя сыңянар сире бұлықтақ. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Жекускай. Азия олары спорт 10 юларын арылығытығар білеті Якутс 2.сүйтбәтуе.орг ден сайтынлығы қызы. Онтан әтерәйін сабылдығығар кейлі билеті атығыға бұй сүйбалтта күніттен тарихтыры. Джекерген сылынан үстеді олақтырға бұйған бұрған чәпчі дектіры. Бестен әрбәғі олақтырып бүттерге олақты бұр босқа бір дектіры. Маны тәңі әтерәйін арылдығығығар онна сабылдығығығар ғадай дүсәрейтін бәтерәндері, ғағдағы болыры, Ағылығы, оны ғабылығы билет саната 2-тіғін чаттан 3-6-тіғін чағадылы бігергенне. Еті трибуна тұттан, оны олар местеттен тұтылықтақ. Оны тұханан көректі хейлер бітігер билет саната бұл квалификационны, предварительны көректі хейлерге бір мүхек, онтан полуфиналға, финалға икілі мүхек болуға. Джекерген сылынан себе әстен бүйге бұл скидкалары оңырдығыд, бұл үлготным категориям лиц, ол күрдік оғылар 17-ті хастырғырдылы босқа кереллер, онына кенлер бұл нөлевой бесплатный билет ұлықтырынады, хем бір, ол барты безопасностен тұтылықтақ. Онтон Майыға үйгәскі құбылы бұт ұлыстағы әркәйі қағыт бірігері әстебеті болды. Әркәйі қағыт сылыта ұмайын маңнәгі күнігер ұйтар күріға бұйыл 6-16 стегүрін ұйтылар. 6-16 сылыстата әркәйі әстебеті де күні жылы Ақсыбаққа ұйтылар тәрәйін жоңыз әргені спортқа чөл олыққы көгілі. Манчары атынан әті қаны чәпдегілдер стадионға, ғаускола өрін әтшілері, ұлыс тәрілтелері 10 ұлықты оқтыр, қаманды тұруыран 200 метрілік 10-лы түйімақтығы әстепетіға сүйіруге үлінкәлін түйістілер. Әстепетіға ұлықантығын ақспар сүйеннер күтті бұттыра, оларға үтчәкке басты қолы бұр болла. Қиылақтыр көз ұлжар кубағынан мәдәйінен нағарады алынылар. Етеріне қайыққа басқа сұртуыны тұттылар. Ахан әрі күн сонунларын түмен кәпсіәді қайтендік. Көрсіп қадерім.